Good morning everyone. This is Poonam here, your SSC teacher from Vishwa School Una. Dear students, we are doing the chapter India size and location, and today we will discuss extra questions of this chapter. First of all, we will start with 1 marks question. So let's start. First question is, in which hemisphere India is located? Answer is, India is located in northern hemisphere. Question number 2 is, which topic divides India into almost two equal parts? So answer is, the Tropic of Cancer divides India into almost two equal parts. Question number 3 is, what is total area of Indian landmass? Answer is 3.28 million square kilometers. So it is a total area of Indian landmass. Question number 4 is, which countries are bigger than India in size? So India is on 7th number. So first 6 countries are Russia, Canada, USA, China, Brazil and Australia. Question number 5 is, which two seas are located around India? So two seas located around India are the Arabian Sea on the west and Bay of Bengal on the east are located around India. So ये two seas हैं जो India के around located है. Question number 6 is, from where does standard meridian pass in India? So we have to name the place. The standard meridian of India passes through Mirzapur in Uttar Pradesh. उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया पास करता है. क्वेश्चन नंबर 7 इज, which is the smallest and the largest state of India area wise? So area wise we have to tell which is the largest state and which is the smallest state. So answer of this question is, the smallest state is Goa and the largest state is Rajasthan. Question number 8 is, name the states through which the Tropic of Cancer passes. So name of the states through which Tropic of Cancer passes are Gujarat, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura and Mizoram. So 8 states are there. Question number 9 is, which two island countries are India's neighbors? Island countries जो इंडिया की neighbors हैं कौन कौन सी हैं? Answer is Sri Lanka and Maldives. Question number 10. What is the standard meridian of India? The standard meridian of India is 82 degree 30 minute east. So these are 1 marks extra questions that are very important. Now we will discuss 3 marks questions of chapter India size and location. So let's start. First question is, what do you know about size of India? So we have to explain about the size of India. Answer of this question is, the landmass of India has an area of 3.28 million square kilometers. India's total area accounts for about 2.4% of the total geographical area of the world. तो इंडिया का जो लैंड मास है उसका एरिया है 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स जो वर्ल्ड का 2.4% एरिया कवर करता है. India is the 7th largest country of the world. India has a land boundary of about 15,200 kilometers. So in 3 marks question you can give this answer. Question number 2 is, justify the naming of Indian Ocean after India. Answer is, India has the longest coastline on the Indian Ocean. तो इंडिया के नेम पे इंडियन ओशन का नेम रखा गया है. वी हैव टू जस्टिफाई दैट. तो इंडिया की जो कोस्ट लाइन है वो इंडियन ओशन के साथ सबसे लॉन्ग है. सेकेंड इज, इंडियाज लोकेशन इज ऑल्सो इन द सेंटर ऑफ एशिया. तो इंडिया की लोकेशन भी एशिया के सेंटर में है. थर्ड इज, इट हेल्प्स इंडिया टू एस्टेब्लिश क्लोज कॉन्टैक्ट विद अदर कंट्रीज. तो बाकी कंट्रीज के साथ भी जो ट्रेड के रिलेटेड या फिर बाकी जो कंटेक्ट्स हैं वो रखने में हेल्प करती है. क्वेश्चन नंबर 3 इज, वाई 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट हैज बीन एज द स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया. 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट जो है वो स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया क्यों उसको माना जाता है? आंसर इज, 82 degree 30 minute east has been selected as the standard meridian of India because first point is, a country's standard meridian is derived from such a central meridian. कि किसी भी कंट्री का जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है वो इस तरह जो सेंट्रल मेरिडियन होता है उससे लिया जाता है. सेकेंड पॉइंट इज, द मिनिमम डिफरेंस ऑफ टाइम बिटवीन टू कॉन्सिक्यूटिव स्टैंडर्ड मेरिडियंस शुड बी हाफ एन आवर. दो कॉन्सिक्यूटिव स्टैंडर्ड मेरिडियन के बीच में जो मिनिमम डिफरेंस है वो हाफ एन आवर का होना चाहिए. थर्ड पॉइंट इज, फ्रॉम गुजरात टू अरुणाचल प्रदेश देयर इज अ टाइम लैग ऑफ 2 hours.
So 82 degree 30 minute east has been selected as the standard meridian of India. तो गुजरात हमारा वेस्ट में है और अरुणाचल प्रदेश ईस्ट में है, तो वहाँ पे टाइम लेग कितना है 2 आवर्स का, इसलिए मिडल में है मिर्ज़ापुर. सो 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट जो है वो स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया लिया गया है. सो दीज आर 3 मार्क्स एक्स्ट्रा क्वेश्चंस. In our next video, we will discuss 5 marks extra questions of this chapter, India, size and location. Till then, goodbye. Thank you. Have a nice day.